J'espère que mon chat ne va pas trop déranger. Bref. Bonjour, j'espère que tu as passé une excellente journée. Aujourd'hui, je te retrouve pour l'épisode 5 de Cutie Pie. C'est parti! Tout d'abord, avant de commencer, aujourd'hui nous sommes samedi, nous sommes au début, au niveau de la première, donc voilà, je suis vraiment ponctuelle. J'ai aussi appris par quelqu'un que apparemment Cutie Pie il n'aura que 8 épisodes. Je trouve ça vraiment très court. Je m'attendais pas à ce que ce soit aussi court en fait, je m'attendais juste à ce que ce soit 12 parce que 12 on va dire c'est le minimum requis entre guillemets pour les BL thaïlandais du moins. Donc si c'est vraiment 8 épisodes, je trouve ça assez court. N'hésite pas à me confirmer ça en commentaire si c'est pas ça ou si c'est ça, enfin bref. Mais bon, on va quand même assurer, on va quand même profiter des 8 épisodes, enfin du coup s'il y a 8 épisodes, ça voudra dire qu'il me reste genre juste 3 épisodes sans compter l'épisode d'aujourd'hui. Ça passe très vite hein. Du coup on va parler un petit peu de moi. Au niveau de ma make-up j'ai pas vraiment fait quelque chose de très extravagant, j'ai juste mis des points, j'ai mis de la couleur violet et tout. Mais le plus important je pense c'est surtout mon outfit parce que je suis trop contente, ça fait vraiment je trouve que ça rentre pile poil dans le thème de Cutie Pie. Je sais pas ce que toi t'en penses en fait, donc n'hésite pas à me le dire en commentaire. Mais moi je trouve que ça rentre vraiment avec le thème de Cutie Pie. Ça fait très princesse, très aristocrate et tout, donc vraiment j'aime beaucoup. Du moins j'aime beaucoup mon haut. J'aime trop le fait que je sois assortie, you know. On a assez parlé de moi, parlons du sujet principal qui n'est autre que Cutie Pie. Alors dans le dernier épisode, nous avons eu pas mal de choses. Donc déjà nous avons eu le moment Jiao Yi où on nous a montré que certaines choses par rapport à leur relation, je ne sais plus parler, par rapport à leur relation, le fait qu'ils soient pas vraiment fiancés, contrairement du coup à Okua et Lian, mais que il s'est passé quelque chose qui a fait que Yi s'en veut et pour se faire acheter en fait son devoir selon lui c'est de s'occuper de Jiao et d'être sûr qu'il va bien et qu'il vit une belle vie et tout, donc de l'entretenir entre guillemets, et quelque chose qui lui aurait fait perdre ses souvenirs. Donc peut-être que c'est un accident, enfin vraiment on nous a mis des petites pièces de puzzle, vraiment genre ils se sont amusés à nous narguer, j'ai envie de te dire. Qu'est-ce que je peux dire d'autre qui s'est passé dans le dernier épisode? Bien sûr on a eu le moment Tutor et Yim, donc le personnage du coup leur personnage c'est Sink et Nuer. Où clairement on n'avait pas du tout l'impression que Nuer était vraiment sur Kua, mais qu'il était quand même plus sur Sink, ou du moins leur alchimie était beaucoup plus forte. On a bien sûr eu le moment, plein de petits moments avec Kua et Lian. Après quand même que effectivement Lian est un personnage qui aime bien teaser et manipuler et contrôler un peu on va dire les personnes qui l'entourent, même si en soi ça reste pas très méchant. C'est quelque chose que je suis là en mode c'est aussi pour ça que genre je vais quand même avoir plus tendance à protéger mes bébés, mes 3 bébés surtout. En vrai je dis mes 3 bébés, mais ceux qui ont besoin d'être protégés c'est surtout Jiao et Kua, parce que Jay en vrai il n'y a pas de personnes qui le contrôlent et tout, donc ça, mais voilà, j'ai besoin de protéger en fait mes bébés, c'est simple. Donc j'espère juste que Lian ne va pas encore foutre la merde par rapport à Kua, que Yi aussi va pas encore plus foutre la merde. Déjà que là, du coup, dans le dernier épisode, ils ont vraiment... Enfin, c'était le début de leur emménagement ensemble. D'ailleurs, je ne l'avais pas remarqué, mais je l'ai appris du coup après. Mais la maison qui est utilisée, du coup, la maison de Kua est la même maison que dans Don't Seno et que dans Enchanté. Donc déjà, merci en commentaire et aussi... parce que clairement moi j'avais pas capté hein. Genre je sais que souvent ils réutilisent les mêmes lieux et tout, mais j'avais pas du tout capté que c'était le même endroit. Donc voilà. Donc on a eu pas mal de moments. On a eu aussi le fait que finalement Kua mette entre guillemets en pause aussi sa vie, parce que finalement il va déménager et tout chez son fiancé. Pour lui en fait il va déménager pour trouver des preuves et pour pouvoir rompre le mariage et tout. Il y a Lian qui a un peu manipulé Kua, genre en lui faisant croire que voilà il y avait cette pièce qui était fermée, qu'il fallait pas rentrer, mais on sait tous qu'il va rentrer parce que you know, quand tu interdis quelque chose à quelqu'un, la personne va juste vouloir le faire, tu vois. Donc on va voir ce qui va se passer. En vrai on n'a pas, j'ai dit qu'on a eu pas mal de choses, mais on n'a pas eu autant de choses que ça. Là je pense vraiment que dans cet épisode là les choses vont vraiment bouger beaucoup plus, sachant que l'épisode était assez court je trouve. Donc là dans l'épisode qu'on va réagir, l'épisode auquel je vais réagir maintenant,
de ce qu'on a vu dans le preview. Il y aura beaucoup plus de moments Quoi et Liane. Apparemment Liane va s'occuper de lui, genre lui cuisiner de la nourriture et tout, et vraiment entre guillemets agir comme un fiancé, comme ce qu'il aurait dû agir depuis longtemps. Je sais pas si Quoi va finalement le comprendre. Pardon, il y a une conversation assez étrange entre Liane et Jay. Par rapport, j'imagine, du coup, à la boîte donc, que Jay a, donc le Gemini, qui est beaucoup plus populaire que le Pentagone. Peut-être que Liane va lui demander de lui vendre le Gemini. Peut-être que... Je sais pas quel genre de trafic ils vont faire, mais ça a l'air intéressant. On va aussi avoir un moment encore plus cute, du coup, j'imagine, avec Diao et Yi, parce que du coup, Yi va vraiment s'inscrire, entre guillemets, dans les séances de cours de karaté où Diao est prof de karaté. J'aime trop. Et il va aussi se ridiculiser. Donc vraiment impatient de voir ça parce que clairement on le voit en mode oh, moi je contrôle, t'as pas le droit de sortir et tout. Enfin bref. On va pas parler de leur caractère parce que clairement j'ai beaucoup de choses à dire à leur caractère qui sont pas au top niveau. En fait, c'est tout ce que je me souviens par rapport au preview. Peut-être que j'ai oublié des choses, mais de toute manière on le verra justement dans cet épisode là. D'ailleurs, un petit truc qui était très funny que Barbara m'a souligné en commentaire, c'est qu'il y avait une scène où, comme par hasard, au moment final où on a Réglisse qui se calme et qui se pose, et ben on avait une scène où il y avait Quoi qui regardait le haut comme s'il regardait mon chat et tout. J'ai trouvé ça trop mignon aussi, j'ai revu la scène et tout. Et du coup, sans plus tarder, sans plus de blabla, moi et Réglisse, nous vous disons let's go pour la réaction. Donc, comme je disais, j'ai mon petit plaid, mon petit coussin. Et j'ai même des bonbons et une boisson. Réglisse, qu'est-ce que tu veux? Waouh, je suis désolée, il y a mon chat qui veut jouer. Est-ce que c'est le moment de jouer? Réglisse, viens dormir. Rien. Donc, je suis prête pour réagir. Mon chat qui s'est calmé, je pense pas que tu puisses le voir, mais en tout cas, il est juste ici. Et écoutez, c'est parti, hein, j'ai même des bonbons et tout. Donc, 1, 2, 3. Vraiment, c'est perturbant de ne pas avoir de son. แล้วเมื่อไหร่หนูเกื้อจะย้ายไปอยู่กับเฮียเหรียญละจ๊ะ เกื้อขอเวลาเตรียมตัว3 วันนะครับ 3 วันก็3เฮียจะไปจัดห้องรอจัดทุกอย่างตามที่บอกไว้ให้หนูเกื้อไม่อยากออกจากบ้านนี้ไปเลย มึงรู้ไหมว่ารับหลังมึงอะคนเดียวกับหนูเกื้อมาที่นี่บ่อย แล้วตอนนี้มึงรู้หรือเปล่าว่าคนเดียวอยู่ที่ไหน ๆมึงมีหน้าที่และคำสัญญาที่ให้ไว้กับผู้ใหญ่ส่วนกูก็เคยทำผิดกับน้องเขาไว้ เฮียอยากให้เกื้อไปอยู่ด้วยจริงๆเหรอ Et surtout, j'étais même pas encore mis. ยิ่งอันตรายอ่ะทำไมต้องมาบังคับกันด้วยวะทำไมเสื้อผ้าเฮียมาอยู่ในห้องนี้ครับ เราจะนอนห้องนี้ En vrai, je sais pas si j'ai bien résumé ce qui s'est passé dans l'autre épisode. C'est vrai qu'ils vont dormir ensemble dans le même lit. J'ai oublié de dire ça, c'est le plus important quand même. Et puis ils vont se rapprocher physiquement. Hein. Oui, d'autres non. Oui, on va encore chanter. Petit paille. On est d'accord. Funala. En vrai, je suis pressée de voir le troisième couple du coup, Sink et Nuer, parce que vraiment, j'aime beaucoup. Il dégage de bonnes vibes déjà. Une pub dès le début? My god. 1, 2, 3.ไม่ได้ตกลงกันไว้ซะหน่อยเฮียแค่บอกว่าจะให้เกื้อย้ายมาอยู่กับเฮียไม่ได้บอกว่าเกื้อต้องมานอนห้องเดียวกับเฮียนี่ หนูเกื้อจะให้เฮียอธิบายให้ฟังทุกอย่างเลยหรือไงคนจะอยู่กินกันน่ะก็ต้องนอนด้วยกันสิ Il a dit Usben. คนจะอยู่ C'est pas ta femme, hein. Usben, hein. Remember my video. But on va laisser passer pour cette fois. 1, 2, กิน 3. กันน่ะก็ต้องนอนด้วยกันสิหรือหนูเกื้อไม่ได้คิดแบบนั้น เกื้อไม่ได้เป็นผัวเกื้อจะถอนม่าน เอาน่ะโบราณเขาว่าโดนจับคุมถุงชนอยู่ด้วยกันไปนานๆน่ะ Sir, calm down. เอง Mais en vrai, ça doit être trop bizarre เฮีย pour เป็น lui. บ้าไปแล้วเหรอแล้วใครโดนจับคุมถุงชน
ที่เกอร์ยอมมั่นกับเฮีย เพราะว่าเกอร์สนิทกับเฮียตั้งแต่เด็กๆต่างหาก อ๋อเหรอ หรออะไรวะ เนี่ย ตั้งใจจะมากวนประสาทกันชัดๆ จะเอาอย่างนี้ใช่ไหมเฮีย ได้ เฮียอยากให้เกอร์นั้นห้องเดียวกับเฮียมากใช่ไหมล่ะ เกอร์นอนกลนมากเลยนะครับ เฮียมีเอียร์ปัก แล้วเกลือก็นอนดิ้นมากด้วย ดิ้นอย่างนี้เลย J'aime bien le fait qu'il se montre vraiment comme il fait d'habitude, genre. Il n'a pas peur. ยังอยากให้เกลือนอนด้วยอยู่ไหมล่ะ เฮีย จะทำอะไรอ่ะ ดิ้นนักใช่ไหม เฮีย จะทำอะไร ดิ้นนักเหรอ เฮียมีกุญแจมือ หนูเกอร์ Wesh อยากลองไหม Pourquoi t'as des menottes avec toi เฮีย ว่าไงตัวแสบ D'Alfonso Kiki มีเห Kinky ตุผลอื่นไหม เฮียไม่ใจร้ายกับหนูเกอร์หรอก ห้องหนูเกอร์อยู่ตรงข้าม แต่หนูเกอร์จะเลือกห้องไหนก็ได้นะ Ok. Et finalement, ils dorment pas ensemble, c'est juste une farce qu'il voulait lui faire. Une farce un peu méchante du coup. My god. What are you doing? เอาหน้ามาใกล้อยู่ได้ ไม่กล้าดิ ถ้าเฮียกล้าล่ะ Ils vont pas le faire, ils vont pas, c'est trop beau pour être vrai. It's too soon to be real. Ouais, of course. C'est pas possible qu'ils le fassent quand ils sont tous les deux conscients et เล่นอะไรก็ไม่รู้ เกลือไปแล้ว ห้องนี้ห้องกูเลยเนาะ en vrai, ça doit être grave perturbant pour lui. Hein. เกือบเสียความบริสุทธิ์แล้วไหมล่ะเพิ่งมาถึง Peut-être ก็ pas ชวน à ce กูขึ้น point. เตียงเฉย กูก็ไม่น่าไปเล่นกลับอย่างนั้นเลย เฮียแม่งโคตรไว้ใจไม่ได้ ต้องระวังตัวมากกว่านี้นะไอ้เกื้อ โห ห้องนี้มันอะไรวะเนี่ย ทำไมมีแต่ของที่เราชอบวะ เฮียไม่มีทางเตรียมเสร็จใน That's 3 วัน cute. แน่ Il s'est renseigné, j'imagine, et tout. C'est trop mignon. He know his man, so. หรือว่าเฮียทำไว้ตั้งแต่แรก Waouh, elle est grave plus grande que sa room, que sa chambre. Hein. Je dis sa maison là, plus grande que mon appartement. Comment nous faire เฮีย sentir รู้หมด pauvres? แล้ววะ ไม่หรอก แต่ก็ไว้ใจไม่ได้อ่ะ ที่เนี่ย บ้านใหม่ เอ้ย เป็นแค่บ้านชั่วคราว บ้านชั่วคราวของพวกเรา จะทำตัวเคยชินให้มันมากนักไม่ได้นะเว้ย C'est mignon qu'il เขา parle ต้อ à ง ses ล็อกประตูทุก peluches. ครั้งด้วย เข้าใจไหม Et ouais, cette maison elle est grande. Hein. C'est un studio limite. ไม่นานเกินเดือน พวกเราก็จะย้ายกลับไปอยู่ถ้ำของพวกเรา Mais bon, il est mignon avec ses peluches. หนูเกื้อเฮียจะออกไปออฟฟิศแล้วนะ เดี๋ยวตอนเย็นน่ะค่อยมาบันทึกลายนิ้วมือสำหรับรหัสเข้าบ้าน ถ้าหนูเกื้อจะออกจากบ้านอ่ะอย่าปิดประตูนะ เดี๋ยวจะเข้าบ้านไม่ได้ ไปนักหนาวะ จะไปก็ไปดิ เฮียไม่ไปไหนหรอก ที่เฮียพูดเมื่อกี้ได้ยินหรือเปล่า เรื่องสำคัญนะ ครับ เกอได้ยินครับ งั้นเดี๋ยวเจอกันตอนเย็น ถ้าหนูเกื้ออยากทานอะไรเป็นพิเศษอะไลน์บอกเฮียแล้วกัน
ครับเฮีย เฮียมีอะไรอีกหรือเปล่าครับ เฮีย Il est parti, c'est ça? เฮียครับ Ouais, il est parti. Voilà, elle est encore là. Il attend, genre il fait exprès de le faire semblant qu'il est pas là. เฮ้ย Ah oui, d'accord. ห้องเป็นยังไงบ้าง เล็ก My ไปหรือเปล่า God. หรือจะเปลี่ยนใจย้ายมาอยู่ห้องเฮียก็ได้นะเดี๋ยวแก Wesh. โอ้ย เกือเหนื่อยจะถอยแล้วนะครับ เจอเฮียทีไรอ่ะนึกว่าซ้อมเต้นลีลาด C'est vrai, c'est vrai, c'est เดินหน้า vrai. ถอ Moi ยหลัง j'aime ไม่ bien. ได้ แต่ไหนๆเฮียก็มาแล้วอ่ะ เฮียจัดห้องให้เกือแบบเนี้ย เฮียชอบเหรอครับ ทำไมเกือไม่รู้เลยอ่ะ เฮียชอบ ของเฮียเองอะถ้าหนูเกื้อไม่ชอบอะเอาไปขายทั้งหมดเลย Pourquoi tu lui dis pas que t'as fait ça pour lui, wesh? หรือถ้าหนูเกื้อไม่อยากอยู่ห้องเนี้ยย้ายไปอยู่ห้องอื่นก็ได้ คิดซะว่าบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านของหนูเกื้ออีกหลัง Ce qui est à moi est à toi. ยกเว้นห้องทำงานเฮียนะ เกืออยู่ห้องนี้ดีแล้วครับ ส่วนห้องทำงานเฮีย เกือไม่ยุ่งอยู่แล้ว งั้น Vas-y, il est en chaleur, hein. Moi je เดี๋ยว dis. เฮียรีบกลับมานะ Il est en chaleur, hein. C'est quel genre de tension ça? Vas-y. He smiles, so I smile. Okay, I get it. I got it. I know what happened. Ok. Vraiment, il veut le séduire et tout pour qu'il revienne avec lui et tout. Et lui montrer qu'il l'aime et tout. Et qu'il tient à lui. Et j'aime bien. J'aime bien. Oh, I love this. That was cute. That was cute. The act there ทำ already. งานไม่ใช่หรอ Uh, อยู่ที่ยังเจออย่างนี้ทุกวันจริงดิ ไม่ได้ไอ้เกือจะเคิร์ไม่ได้นะเว้ย c'est trop tard. Tu es déjà in love. La fameuse maison. Mythique maison. Wow, franchement. L'argent, l'argent. Quand je regarde les sketchs, j'essaie de me souvenir des scènes dans les autres dramas, mais j'ai pas le souvenir de les avoir vus. Ah si, cette pièce, ouais, on l'a Oui. vue souvent, Jon Snow et tout. On est Mais sur rien, le rien. côté. Mais c'est tellement beau. Hein. เฮียเล่นด้วยเหรอ หรือว่ากับดักวะ Le pauvre, il sait pas ce qui est vrai et คิด ce ว่า qui est เกือจะ faux. ชอบใช่ไหมล่ะเฮีย บ้านอะไรทำไมครัวเยอะจังวะ อยากเป็นเชฟเหรอ Of course, il a 10 000 bouteilles de sa มึงกะ propre จะไม่ marque. ออกไปไหนเลยใช่ไหมเนี่ย ไม่กินหรอก เบื่อ Tu
Si un jour, hein, รู้จักหนูเกื้อน้อยไปซะละ j'arrive à avoir une maison comme ça. Hein. Incroyable. Ça doit être dur pour faire le ménage. Et waouh. Va dans la pièce interdite? Yes, yes. What อะไรวะเนี่ย ของขวัญขึ้นบ้านใหม่ จากเฮีย เฮียรู้ได้ไงวะ พวกกูชอบอะไรพวกเนี้ย กับดักหนูปะวะ He knew. แต่เฮียก็เพิ่งบอกว่าชอบอะไรแบบนี้นี่หว่า แค่บังเอิญแหละ แค่นั้นไม่หรอกเฮียไม่รู้หรอกว่ากูชอบ บังเอิญแหละ ช่างแม่ง กูขอตีระบายอารมณ์หน่อยแล้วกัน Il a mis des caméras dans la pièce? Bon, je sais pas si je suis contente ou pas qu'il ait mis des caméras. Hein. Ah ouais, il parle de moi, je suis en mode, oh d'accord, that's cute, he see that his lover, you know, like his gift, but in the same time, je suis en mode, tu mets des caméras de... Pourquoi t'as mis des caméras de surveillance ici? Peut-être pour les voleurs, hein, mais... I don't know. Mais c'est mignon, quand même. C'est mignon quand même. Maybe I forgive a little bit Lian because he make my baby smile. sorry, I didn't expect. But he has a nice body. Hein. C'est trop tard là, c'est trop tard. Il a déjà mis un autre haut. Hein. คุณเหรียญครับ เรามีปัญหาที่เพนทากอนแล้วครับ เฟยไปจัดการเอากล้องวงจรปิดในบ้านออกให้หมดเลยนะ เหลือแค่หน้าประตูบ้านไว้ก็พอ แล้วอย่าลืมตามช่างมาติดแอร์ห้องซ้อมดนตรีด้วย ได้ครับ และเนี่ยครับ ปัญหาเนี้ยค ต รับ อนนี้ Ok, il a un peu de respect quand même. Enfin, un respect, surtout parce que c'était trop pour lui, je pense. รู้ไหมเนี่ยกูพูดอะไรบ้าง Trop tard, il a déjà remis son haut. Hein. Genre, il joue au prude alors que tout à l'heure, il a essayé de l'attaquer et tout. เดี๋ยวแค่มาทำงานพิเศษหลังเลิกเรียนนะครับ แล้วทำไมไม่บอกเฮียตรงๆอ่ะ ขอโทษครับเฮีย ที่ผ่านมาก็ไม่เคยรู้เลยปกติเฮียใช้ชีวิตยังไง หรือว่าเฮีย โอ้ยคนนั้นทำให้ฉันเป็นคนที่ Donc, let's go pour la partie 2 de Cutie Pie, enfin de l'épisode 5 de Cutie Pie. 1, 2, 3. J'ai l'impression que je vais éternuer. สามารถหน้าทุนเซ En plus, là, il dit 1, 2, 3 en coréen. Baro, ça veut dire quoi? Oh my god, désolé, j'ai eu un problème. Attendez. Waouh. Attendez, je remets la scène. Petit problème technique. 1, 2, 3. สามารถหน้าทุนเซ Deux scènes. ฮัลโหล C'est 1, 2, 3 en coréen. ชุด Charlotte, ชุดเนี้ย c'est trop mignon. พัก5 นาทีครับเด็ก ขอบคุณค่ะ ๆ พ
พี่เดียว มีอะไรเหรอครับ พี่เดียววันนี้มีเด็กใหม่มาด้วยเหรอคะ Il est trop mignon, il est trop mignon, il est trop mignon, il est trop mignon, il est trop ไม่รู้ mignon. เลย C'est pas vraiment un มี enfant. ไหนเหรอคะ นู่นไงคุณลุงเด็กใหม่ ลุงเลยเหรอคะ ฝากเนื้อฝากตัวไว้นะครับ ครูพี่เดียว Trop tard ici que c'est toi. Il est trop mignon quand même, genre j'aime trop lui. Oh mais il est trop mignon parce qu'il s'est Ok, I don't know. It's a little bit embarrassing but it's fun to watch. And he deserves that. พี่เขาสิครับ Il fait exprès? Non, il fait pas exprès. Ris bien qui rira le dernier. T'as cru que tu le faisais. Let's go back to... Ah, encore? Non, en fait, il était shortless tout le truc, en fait. Je pensais qu'il avait déjà remis un autre haut, mais non. Tu te balades comme ça chez toi? Enfin, c'est... ใจคอจะมีแต่อาหารเพื่อสุขภาพหรือไง ไม่กินขนมบ้างหรือไง Product placement. Est-ce que c'est celui avec les morceaux? Non, ça n'a pas l'air. Je renifle parce que mon nez il me gratte. Non, parce que je sais déjà que la Sarah du montage, elle va... นี่ต้องทำเองเหรอวะเนี่ย หรือว่ามีแม่บ้านคอยมาทำให้ ทำไมดูไม่ค่อยมีอะไรที่พอจะกินได้จริงๆบ้างเลยวะ ชมว่าไปที่ผ่านมาก็ไม่เคยรู้เลยปกติเฮียใช้ชีวิตยังไง หรือว่าเฮีย Tu l'imagines un vampire? MDR, c'est quel genre de haut ça? C'est le décolleté, il est plus profond que mon avenir. En décolleté, t'as peur, hein? Mais le Bordeaux, ça lui va bien, autant. J'imagine trop de films. บ้า ไอ้เกือกเพอเจอไปกันใหญ่แล้ว เกินไปแล้วนะใส่ช่วงนี้เครียดไปมั้ง J'ai pas fait pause dans la première partie, hein, parce que... เดียว เดี๋ยวไม่ได้ตั้งใจจะขำเฮียนะครับ แต่คือท่าเฮียมัน เฮียไม่ได้จะมาคุยเรื่องนี้ ถ้าเป็นเรื่องที่เดียวเป็นครูที่นี่ เดียวแค่มาทำงานพิเศษหลังเลิกเรียนนะครับ แล้วทำไมไม่บอกเฮียตรงๆอ่ะทำไมเลือกที่จะโกหก Calme-toi, en fait, arrête de t'énerver contre mon bébé. Oui, il faut te rebeller. เดียวไม่ตั้งใจจะโกหกเฮียนะครับ แต่เดียวแค่ยังไม่มีโอกาสบอกเฮีย ก็เลยโกหกอะนะ ที่ผ่านมาที่บอกเฮียว่าไปกับหนูเกื้อ หรือว่าไปทำงานชมรมอ่ะแล้วต่อไปนี้เฮียเชื่ออะไรคนเดียวได้อีกอ่ะ ขอโทษครับเฮีย Don't cry, my baby.
tu te poses pas la question pourquoi il te l'a pas dit? C'est parce que tu lui fais peur? เฮียไม่ได้โกรธเฮียแค่อยากรู้ว่าคนเดียวทำอะไรอยู่ หรือว่าไปไหนกับใครอะเฮียแค่อยากจะเฮียแค่อยาก C'est un chien, la calmos, labrador. Peut-être qu'il doit, mais c'est un chien. Il est trop beau le labrador. ไม่ต้องกลัวหรอกครับเฮียน้องเป็นของเจ้าของที่นี่ครับ Ouais. Je les pose parce que regardez, on dirait pas, ils sont pareils, ils sont trop mignons, ils sont trop mignons, ils sont trop mignons, ils sont trop mignons. Oh my god. Regardez-les, genre ils sont trop adorables. Les deux sont 1, 2, 3. Ils sont trop mignons, genre j'allais dire tel maître, tel chien, mais enfin tel animal, mais en plus ils ont la même couleur de cheveux. Enfin, non, c'est un peu roux et tout. J'imagine qu'on est au Jiminy. Ouais. Jay. เชิญทางนี้ครับ คุณเหรียญรออยู่ Ou alors ils sont en Pentagone. ครับ Non, il a l'air d'être en Pentagone. Ils sont au Pentagone. Du coup, il a été invité au Pentagone. Pentagon. Hey, how's it going, Mr. Lian? Ah, son anglais, je sais pas. Oh my god. เป็นตะก้นสวยเนาะ ผมไม่ค่อยมีเวลา คุณพร้อมคุยเลยไหม อ๋อ ใช่ Ou alors ils vont parler de QA. วันนี้วันศุกร์นี่หว่าเพิ่งรีบไปเดทนี่เนาะ ดื่มแอลกอฮอล์หรือกาแฟไหม ไม่ล่ะ ผมไม่ถูกกับกาแฟ ดื่มแล้วมันปวด ไม่เอาดีกว่าครับ Bro. Oh. I mean, Jay is my main. Soit c'est un contrat pour pouvoir récupérer QA, ou soit c'est pour avoir le Jiminy. อ่าน ou ไทย je ไม่ sais ค่อย pas. ออก เดี๋ยวให้คนอื่นอ่านให้ ผมขอคำตอบก่อนวันอาทิตย์ได้ไหม ได้ ผมไม่ต้องคิดมากอยู่แล้วแต่คุณแน่ใจแล้วเหรอ ที่จะมาเป็นหุ้นส่วนร้านผม Ah. Ok, c'est pas. Ils เวลา veulent, ผมจะทำอะไรอะผมคิดก่อนเสมอ โดยเฉพาะเรื่องธุรกิจ แต่ร้านผมแทบจะไม่มีกำไร ที่คุณเห็นคนมาเยอะๆ ก็เฉพาะวันที่มีโชว์ของคิริน นั่นแหละ ที่ผมอยากจะหุ้นด้วย เพราะว่าผมไม่อยากมีคู่แข่งแบบคิริน เอาดีๆ สัญญาเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องธุรกิจหรอก เป็นเรื่องส่วนตัวล้วน ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวผมคงไม่ซื้อหุ้นผับบาร์ในซอยทองหล่อเกือบทุกร้านหรอก ผมต้องการเป็นที่หนึ่งในธุรกิจนี้ และก็เหลือบาร์ลับของคุณเจมินาย ๆ ไม่เคยคิดเลยว่าร้านเล็กๆที่ผมปั้นมากับมือ จะเข้าสายตานายทุนยักษ์ใหญ่อย่างคุณได้ ต้องขอบคุณคุณหนูเกื้อกิรติจริงๆ แต่น่าเสียดายนะ เกื้อเพิ่งขอลาออกเมื่อวันก่อนนี้เอง สงสัยว่าร้านผมก็คงกลับไปเป็นร้านเล็กๆ กระจอกนอกสายตาอีกแล้ว ขอลาออกเหรอ ใช่ คุณรู้ไหมว่าทำไม เสียดายชิบเป๋ง Tu regrettes, hein? Comment Jay, il manipule aussi! ไอเดียวก่อน just joking ผมอยากรู้ว่าคุณต้องการเข้ามาแทรกแซงเรื่องนักร้องผมหรือเปล่า
และก็ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นจริง ๆ ด้วย แล้วถ้าเป็นอย่างนั้น จะทำไม ผมว่าคุณกลับไปแก้ข้อความในสัญญาก่อน ว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการดำเนินกิจการ ร้านเนี้ยคือชีวิตของผม จะยอมให้ใครเข้ามาทำอะไรตามใจไม่ได้หรอก คุณไม่ต้องเป็นห่วง ผมระบุในสัญญาเรียบร้อยแล้ว คุณลองเอาไปพิจารณาดู Ça sent. Je sais pas ce คุ que ย ça กัน sent, รู้ mais. เรื่องแบบนี้ก็ดีคือมันไม่ลาออกหรอก มันรักการแสดงจะตาย แล้วถ้าคุณเป็นคนที่บังคับให้เขาลาออก แสดงว่าคุณไม่สมควรที่จะเป็นคู่หมั่นของเกื้อ เรื่องนั้นน่ะ ให้หนูเกื้อเป็นคนตัดสินใจแล้วกัน J'aime bien la musique. เดี๋ยว ส่ง SOS มาแล้วหายไปไหนวะเนี่ยไงดีวะ เห็นไหมไอ้เกื้อมันแฮปปี้แบบเนี้ยมันเป็นคนที่มีทั้งแพชชั่น แล้วก็ talent ด้วยนะ เปิดไม่ได้ On va parler de nouvelle musique. โอ้ยคนนั้น La la. Tuli, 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 tala. Let's go to the third part. 1, 2, 3. Tuli, tala. My God, il va chanter. On va avoir une nouvelle musique. ทำไมไม่หลับวะไอเดียว ครับพี่เจ เฮ้ย ไอเกื้อ คืนนี้นักดนตรีขาดว่ะ มึงมาให้กูได้ปะ ก็ผมเพิ่งบอกพี่เจไปเองไม่ใช่หรอ ผมจะขอพักงานก่อนนะ เอาหน้า ถือว่าทิ้งท้ายนะ ยังไงก็ไม่ได้หรอพี่เจ วันนี้วันศุกร์ด้วย เออ ใช่ วันนี้วันศุกร์ โทษทีว่ะพี่เจ จริงๆผมก็อยากไปนะ แต่ไปไม่ได้จริงๆว่ะ Mais ouais, je sais pas à manipuler les gens comme ça. แบบนึงนะพี่เจไอเดียวโทรมาว่ะ โอเค โอเค เอ้าเฮีย พี่ครับ ช่วยปิดเพลงให้หน่อยครับ ไม่รับสาย คงกำลังจัดฉากอยู่ เฮีย มีอะไรเหรอครับ เมื่อกี้เกื้อนอนอยู่ Comédie. เฮีย Belle. รู้ว่าคือวันนี้วันศุกร์ที่เราต้องไปเดทกัน แต่พอดีว่าเฮียติดประชุมคงจะกลับดึกหน่อย สัก 4 ทุ่มหนูเกื้อทานข้าว นอนเลยไม่ต้องรอเฮียนะ เฮีย แต่ที่บ้านเฮียไม่มีอะไรกินเลยนะครับ เกื้อทำอาหารไม่เป็นด้วย แล้วเกื้อก็เพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่คืนแรกอะเฮียจะปล่อยให้เกื้ออยู่คนเดียวเหรอครับ เดี๋ยวให้เฟยส่งอาหารไปให้แล้วกันหนูเกื้ออยากทานอะไร อะไรก็ได้ครับ อะไรก็ได้ งั้นให้เฟยเป็นคนเลือก เฮียครับ งั้นเฮียบอกพี่เฟยให้วางไว้หน้าบ้านก็ได้ครับ เดี๋ยวเกื้อออกไปเอาเอง เกื้อต้องตั้งใจอ่านหนังสือสอบอะครับ โอเค เดี๋ยวเฮียจะรีบกลับไป ไม่ต้องเป็นห่วง ออฟฟิศกับบ้านใกล้กันนิดเดียว เฮียไม่ต้องรีบกลับก็ได้ครับ Il a dit quoi? ออฟฟิศกับบ้านใกล้กัน Elle นิด m'a เดียว office, ok. เฮียไม่ต้องรีบกลับก็ได้ครับ เกื้อเข้าใจครับ โอเค เคลียร์ทางให้แล้ว ว่าไง พี่เจ โอเคแล้วเคลียร์ทางได้แล้ว แต่ขอเล่นคิวแรกเลยนะ ต้องรีบกลับก่อน3 ทุ่ม Nice job man See ya Je sais pas si j'aime le fait qu'il manipule un peu, enfin en même temps qu'il joue avec lui ou pas. I don't know.
Pauvre Bouchou quand même. Il se fait tourner en bourrique et tout. J'espère que je suis pas sombre, hein, je pense pas, mais... ไอเดียว Enfin. ฮัลโหลไอเดียว มึงอยู่ไหนเนี่ย อยู่ที่โรงเรียนอ่ะ แล้วที่ส่ง SOS มาเมื่อกี้คืออะไรวะ อ๋อ ไม่มีอะไรแล้วแหละ นี่กูกำลังนั่งรถไปหามึงจะถึงแล้วเนี่ย ขอโทษนะเกื้อ แต่ว่าไม่ต้องมาแล้วแหละ คือเฮียอี้มาหาเดียวที่โรงเรียนอ่ะ เฮ้ยเฮียอีอารวาสปะเนี่ย ก็ตอนแรกที่ส่ง SOS ไปอ่ะ ก็เพราะคิดว่าต้องตายแน่ๆนี่แหละ แต่เฮียอี้อ่ะกลับไม่โกรธอะไรเลย ใช่เฮียอีตัวจริงเหรอวะ เดียวก็งงอยู่เหมือนกัน เพื่อบางทีอ่ะการได้พูดความจริง มันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดนะ ตอนเนี้ยเดียวโล่งสุดๆไปเลยแหละ เดี๋ยว แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวมาแล้วอ่ะ เดี๋ยวดิไอเดียว ครับเฮีย ไปกินข้าวกัน ได้ครับ ครับเฮีย T'as laissé ton vélo ici? Maybe you should listen him, hein? พี่ครับ Peut-être d'autres choses. ผมไม่ไปแล้วนะครับ ช่วยย้อนกลับไปที่ทองหล่อได้ไหมครับ ได้ครับขอบคุณครับ ไอ้เกื้อ Come on man you can do this Franchement, je fonds pour Ouais, son comme ça. anglais, hein. ชุดนี้โอเคป่าวะ โอเคดิ มึงใส่อะไรก็รออยู่แล้ว มันเรียบร้อยไปปะ มึง จุดขายของคิริน มันอยู่ที่เสียงร้องที่ยูนิคบีทที่ไม่เหมือนใคร ตลอดมาไม่มีใครเคยเห็นอยู่แล้วนี่ ว่ามึงแต่งตัวยังไง He's right. แต่ลุคนี้แม่งไม่ใช่อ่ะ งั้น มึงลองดูไอ้นี้ปะอาจจะพอมีอะไรให้ mix and match ได้บ้าง ลองดูแล้วกัน คืนนี้เอาสุดๆไปเลยนะ ไม่ต้องแคร์อะไรแล้ว ทำไมพี่เจดูอยากให้ผมเล่นจังวะ มีอะไรปะเนี่ย ก็มึงเป็นคนป๊อปปูล่าของร้านกูไง แล้วก็ จะมีว่าที่หุ้นส่วนใหม่เข้ามาดูด้วย ก็เลยอยากจะเรียกแขกมานิดนึง ร้านที่มีหุ้นส่วนด้วยเหรอ ไม่มี แต่กำลังจะมีแล้วเว้ย ขึ้นอยู่ที่มึงละ ไอ้น้องรัก J'aime bien la chemise de Jay. Elle est transparente, mais en même temps... On va avoir une nouvelle musique. Let's see. Let her. Let's listen. อยู่คิดแบบนี้อยู่คิดเลยรู้สึกไปทันทีเป็นแค่เพื่อนกันหยุดไว้แค่นี้หยุด Il a une vraiment belle voix. Je connais pas les paroles, mais... เล่นเกินไปกว่านั้นเล่นทักมาหาฉันเสมอทุกคืนวันมากเกินกว่าเพียงคนจะเป็นเป็นของฉันแม้ในเรื่องที่ไม่สำคัญเธอชอบมาทำให้ฉันเอกยังไงที่เล่นแบบนี้นี่มันแปลกว่าไง Oh là là, j'aime bien ce moment. ต้องเล่นแบบไหนได้แต่พยายามจะไม่คิดอะไรที่ไม่ควรคิดเวลาที่เราใกล้ J'ai l'impression d'être dans un concert. รู้ตัวอีกทีในใจมีแต่คำถามมากมายก่อนที่จะไว้บอกฉันที่จะได้ไหมถ้าเธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่นเกินกว่านั้นได้ไหมถ้าฉันเล่นเกินเส้นไปเธอรับได้ไหมช่วยบอกฉันสักทีว่าที่ฉันยืนเธอยืนที่เดียวกันไหมหยุดเล่นเกินเธอเล่นคือตอนนี้เราเป็นแค่เพื่อนกันและฉันก็คิดยังมีสิทธิ์มากกว่านั้น My god. Nino, il chante trop bien. เห็นไหม
ไอ้เกื้อมันแฮปปี้แบบเนี้ยมันเป็นคนที่มีทั้งแพชชั่นแล้วก็ talent ด้วยนะ เริ่มไม่แน่ใจเอาหน้ามาใกล้ตลอดเวลาฉันต้องการใครก็เป็นเธอที่มากอดใจเธอคิดเหมือนกันหรือเปล่าเธอแบบนี้ไปฉันแบบใจให้ไปแม้มันไม่เป็นจริงได้ไหมจะไม่คิดอะไรเธอไม่ควรคิดเรื่องมาที่เราได้ชิดมากไป Je sais pas si c'est une reprise, enfin un cover ou d'une musique qui existe déjà, peut-être, ou c'est genre une OST originale. Ah là là, j'aime trop, ça me donne trop envie d'être en concert. J'étais allée dans tellement de concerts et l'ambiance elle est trop bien. Ouh, oh my god. Je sais pas si c'est une OST comme je disais tout à l'heure ou si c'est un cover. Je vais chercher, je vais le dire en montage et si j'arrive pas à le dire en montage et si toi t'es au courant, bah dis-moi en commentaire. C'est vrai, il a parlé d'un truc qui allait se verrouiller, non? Il est coincé. ไม่ได้ทำไงดีวะ ออกไปไหนมาเหรอหนูเกื้อ เพื่อออกไปเอาของให้คนเดียวมาครับเชียร์ถึงนานแล้วเหรอครับ นานแล้ว รอนานแล้วด้วย สงสัยอยู่ว่าหนูเกื้อไปไหน อุตส่าห์บอกแล้วว่าเวลาออกไปไหนไม่ต้องปิดประตู ยื่นมือมา ครับ Ah, le truc en ยื่น face. มือมา อะไรวะเนี่ย ไม่น่าไว้ใจอ่ะ จะตีกูเหมือนตอนเด็กปะวะ เรียบร้อย ทีนี้จะเข้าจะออก ก็ตามสบาย ขอบคุณครับ งั้นคืนนี้งดเดทแล้วกันเนาะ ดูท่าทีหนูเกื้อน่าจะเหนื่อย ครับ ไม่เป็นไรครับ วันแรกเป็นยังไงบ้าง น้องดื้อไหม ไม่เลยครับ Le bruit, c'est mon chat. Release 1, 2, 3. แล้วไป อากำลังกลัวว่าหนูเกื้อจะแผงฤทธิ์จนเหรียญจะอยากเอาไปคืนซะละ ดื้อแค่นี้ผมจัดการไหวครับ หนักกว่านี้ผมก็จัดการได้ หวังว่าแผนดัดนิสัยเด็กดื้อจะได้ผลนะครับ Au moins, la mère, elle est au courant qu'ils veulent séduire, même s'ils pensent que c'est un peu obvious vu qu'ils sont mariés, mais quand même. Mais en vrai, ça serait bien que tu commences par juste lui dire que tu as des sentiments. Genre, la base, quoi. Peut-être que comme ça, il essaiera de te croire, ou peut-être que tu lui dis que tu regrettes ce que t'as dit au début parce que tu l'aimais ห pas. นูเกื้อจะออกไปไหนตั้งแต่เช้า เกื้อมีนัดทำโปรเจกต์ฟอร์มไฟนอลกับเพื่อนนะครับ Mais est-ce que il est au courant que... Je disais, est-ce que Liane est au courant que
QA, il n'est pas l'élève modèle et tout. Genre, je sais pas, je crois qu'il fait des études d'ingénierie, mais en fait, non, il fait pas des études d'ingénierie, il fait, je crois qu'il fait de la mécanique ou je sais pas quoi, un truc avec les voitures de course. Est-ce qu'il est au courant de ça ou pas? Ça, c'est la question. 1, 2, 3. Tu peux pas t'empêcher de chanter quand t'entends la musique, ouais. C'est impossible. Mais je trouve que les épisodes ils sont courts. Hein. Et si les épisodes sont courts et que que la série est courte. เช้าจังเลยวะแล้วบ้านก็ใหญ่มีทางออกแค่นี้จริงเหรอวะหลบไงดีวะเนี่ย หนูเกอร์จะออกไปไหนตั้งแต่เช้า เกื้อ Ah non, il veut faire sa course là, non? Ou alors est-ce qu'il a des เกื้อมีนัดทำโปรเจกต์ฟอร์มูล Ah non, c'est ça, c'est court. ไฟนอลกับเพื่อนนะครับ นัดกันเช้าขนาดนี้เลยเหรอ ขยันจัง ทานอาหารด้วยกันก่อนสิ แล้วเดี๋ยวเฮียไปส่ง ก็ดูน่ากินอยู่ หิวอยู่พอดีเลย ก็ได้วะ เฮียทำเป็นด้วยเหรอครับ อืม ของเกื้อไม่เอาขิง Il connaît ses goûts! That's cute though. Tu faisais le mec genre ผมนี่ก็ทำเองนะครับ เฮียซื้อตอนออกไปวิ่งอะ Ça donne trop envie, j'aimerais trop un ก็ทำ goûter. ไมไม่ซื้อโจ๊กมาด้วยอ่ะทำอะไรที่ยุ่งยากสมเป็นเฮียจริงๆเลย เป็นยังไง พอใช้ได้ไหม อร่อยมากเลยครับ รสชาติเหมือนร้านแถวบ้านเฮียที่เกื้อชอบกินตอนเด็กๆเลยอะ หนูเกอร์ทานเสร็จแล้วอะรอเฮียอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บนึง เดี๋ยวเฮียไปส่งที่มหาลัย ไม่เป็นไรครับเฮีย เกื้อไปเองได้ครับ วันนี้เฮียว่าง C'est ça, hein, de mentir à un moment. เฮียก็พักผ่อนเถอะครับ ทำงานมาทั้งอาทิตย์แล้วนี่ เฮียสัญญากับคุณอาไว้ ว่าจะดูแลหนูเกอร์ให้ดี วันแรกหนูเกอร์ก็เข้าบ้านไม่ได้ วันที่สองก็ยังจะปล่อยหนูเกอร์นั่งรถไปมหาลัยอีกได้ไง ถ้าคุณอารู้ เขาคงตำหนิเฮีย Ça gâche un peu l'ambiance là. เฮียขอทำตามสัญญานะ Lui dire que c'est à cause de ta mère et tout, du coup il va être en mode ah c'est à cause de ma mère, en fait je m'aime pas vraiment. อยากให้เธอได้รู้เธอสำคัญมากแค่ไหน Nouvelle musique. Always you โปรดจงเข้าใจ เฮียครับ วันนี้วันเสาร์ไม่ใช่เหรอครับ ไหนๆมาส่งหนูเกอร์แล้วอะเลยคิดว่าจะเข้าไปทำงานด้วยดีกว่า Du coup il décide de quand est-ce que c'est ses jours off et pas, ou pas. Donc j'imagine c'est le PDG donc c'est lui qui décide ses jours. เฮีย สู้ๆนะครับ That's good. Il est nous as a fan. He is us. เป็นแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ อะไรล่ะครับ นั่นอะไรอะเห็นไหม ไหนอะครับ ตรงนั้นอะ Il va essayer de l'embrasser? ไม่ Oui, เห็น oui. ครับ Yes.
Yeah, we love this.ตั้งใจทำงานนะ สู้ๆนะครับ That's cute. C'est trop mignon quand c'est lui qui ไว้ dit เสร็จงาน aussi. แล้วโทรบอกเฮียนะ เดี๋ยวเฮียจะมารับ ครับ Le pauvre. Là, il doit se dire, mais what the... เห็นว่าเวลาเดินไฟ สู้ๆนะครับ Yes, you're not daydreaming. Daydreaming. He just kissed you. โห วันนี้เกื้อแต่งชุดนักศึกษาเต็มยศเลยนะครับ เกื้อ ไอ้ศีลมึง C'est pas signe, c'est พวก signe. กูโดนผีหลอกว่ะ ตอนเช้าแบบนี้เหรอครับ เออ พนมมือ แล้วว่าตามนะ ว่าตาม นะโมตัสสะ นะโม Motassa. ตัสสะ ภะคะวะโต Pakawat. อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ดีนะเข้ามาพอดีเลย Il va... C'est quoi? C'est de l'eau bénite? ไอ้ศีล Non. มันเย็น เอ้ย มันไอ้ศีลพอแล้ว มันเย็น ทำอะไรกันวะ แล้วว่าเกื้อโดนผีหลอก เรากำลังไล่จิกอัปมงคลให้ออกไป ไม่ใช่เว้ย C'est quel genre d'avis ça? J'en peux plus. C'est bon, calme-toi, hein. Ils étaient juste en train de jouer, ils se friend, hein. เป็นไรหรือเปล่าครับเกื้อ แกล้งเพื่อนแบบนี้คิดว่าครูเหรอ Qu'est-ce qu'il va faire? Oh my god, j'ai cru qu'il allait se fight, mais non. J'aimerais trop que Liane voit ça, genre voir sa réaction quand il voit quelqu'un d'autre en train d'essayer de séduire son fiancé. C'est la fin? Mais c'est quoi ces épisodes? C'est trop court! Bon, la fin elle est tellement impolie.ไอ้ศีลช่วงนี้มึงทำตัวแปลกๆอะนะ กูรู้ว่าไอ้เหนือเข้ามาแบบไหน ถ้าไอ้เหนือจะเข้ามาจีบกูไม่เป็นไรปะ แล้วเกื้อชอบเดือนเหรอครับ ต่อจากนี้จะไปไหนก็บอกเฮีย เดี๋ยวเฮียไปรับไปส่งเอง เดียวขอเป็นเวลาเคลียร์กลับมาอยู่ที่บ้านกับเดียวได้ไหมครับ กูแม่งเลวอ่ะ กูแม่งทำให้น้องเสียความทรงจำอ่ะ กูจะไปอยู่ได้ยังไงวะ ไหนบอกว่านอนแล้ว ทำไมลุกไปอาบน้ำสระผมอีกทำไมห้องหนูเกื้อร้อนจังเลย เฮีย อย่าแอบหนีไปไหน เพราะว่าเฮียเป็นแวมไพร์เฮียไม่เคยนอน We're gonna have a kiss! We're gonna have a kiss and maybe more, and we're gonna have some jealousy stuff, I suppose. And we're gonna have finally maybe a little more about Jiao and Hia. No, because he's like, oh, I can be close to him because I'm the one who make him lose his memory, blah blah blah.
how you feel. J'ai tenu la note, hein. Alors, let's go pour la partie récap and théorie. Donc, parlons de l'épisode de Cutie Pie. Alors, je trouve que les épisodes avancent assez lentement. Enfin, on a eu du coup, bien sûr, des moments avec Kua qui découvre la maison, Kua et Liane. Liane qui genre kiffe mais adore de ouf teaser Kua. Par contre, en vrai, le seul truc que j'aime bien, c'est faux. On a une erreur d'interprétation. Parce que on a Liane qui est là en mode ouais je vais séduire mon mari et tout, comme ça en gros je vais lui montrer que je tiens à lui et il va pas rompre le mariage et tout, enfin l'arrangement et tout. Et de l'autre côté on a Kua qui de base est in love et toujours in love de Liane depuis qu'il est petit et tout, et que genre toute sa vie limite tourne un peu autour de lui. Et quand il a appris que finalement Liane n'aimait pas et tout, il s'est dit c'est bon, genre j'en ai marre et tout, et du coup là il comprend pas forcément la réaction et l'attitude de Liane, ce qui est complètement compréhensible parce qu'il passait de quelqu'un de très froid à une personne qui essaye de faire des efforts, genre qui cuisine pour lui, qui indirectement aussi fait en sorte que il se sente le plus à l'aise possible donc avec sa chambre, qui lui fait des bisous sur la joue, qui lui montre du coup son affection physiquement aussi, qui se rapproche beaucoup de lui et tout, et qui ose lui dire des choses que forcément avant il n'aurait pas osé lui dire. Donc c'est quelque chose de très perturbant pour notre petit personnage qu'on adore qui est Kua, sachant que lui il est persuadé qu'il l'aime pas et que du coup tout est un piège et tout, donc voilà. Mais je trouve ça dommage parce que c'est vrai que tout pourrait être réglé si jamais il se dévoilait ses sentiments en fait, tout simplement. S'il lui montrait clairement que oui il a des sentiments pour lui au lieu de l'embrouiller. Mais bon, si il faisait ça, ça serait peut-être pas un drama, il n'y aurait pas besoin de faire plusieurs épisodes pour ça. Je veux dire, on a aussi une autre scène avec du coup Diao et Hia. On n'a pas eu énormément de moments avec Diao, hein. Diao il n'est pas apparu énormément dans le drama, hein, donc c'est assez dommage. Du coup, heureusement que Hia accepte le fait que Diao fasse du karaté et tout, et qui a été finalement gentil envers lui. Et du coup, Diao a pu ressentir les effets et la joie d'être honnête envers lui-même et de pas devoir tout le temps mentir. Mais c'est vrai que la relation qu'il a avec Hia, c'est toujours une relation un peu de peur en fait, genre toujours une relation de peur qu'il a. Il lui dit pas parce qu'il a peur comment il va réagir, il a peur de ce qu'il va lui dire, il a peur de s'il a le droit ou pas, vraiment comme un parent en fait, et c'est un peu perturbant aussi parce que finalement c'est pas forcément ça une relation. Mais bon, leur relation est très compliquée de base, hein. On va en voir plus dans le prochain épisode de ce qu'on a vu dans le preview. On a eu aussi cette discussion avec Jay et Liane. Du coup, de ce que j'ai compris, Liane veut s'allier avec Jay, donc ça veut dire que le Gemini et le Pentagone, ils vont faire une espèce de partenariat et tout, et il fait ça, bien entendu, avant tout pour aussi indirectement avoir Kua. Du coup, c'est une négociation entre les deux. J'ai bien aimé aussi la musique qu'on a entendue, la nouvelle musique qu'on a entendue et tout. Donc ça, I love this, you know. Justement, vers le dernier moment de la dernière partie, donc Sin, Kua et Nua, où genre, mais par contre là je trouvais que c'est un peu exagéré là-dessus de Nua, hein, genre ok d'accord, t'as ses amis qui l'embêtent et tout, qui lui mettent de l'eau et tout, bon, on va dire c'est des chamailleries assez marrantes, mais devenir un peu en mode je suis ton chevalier, je suis ton devenir un peu comme s'il lui sauvait la vie et tout, alors qu'en soi il était juste en train de sympathiser, enfin ils étaient juste en train de le chamier, c'était rien de méchant en soi, bon, c'est un peu exagéré, mais bon c'est sa manière de draguer Kua, j'imagine, hein. Mais je suis pressée du moment où on va avoir Liane qui va être jaloux et qui va montrer une forme de jalousie et tout quand il va voir que il y a des prétendants à Kua. Ça, je suis pressée de ce moment-là. Mais en soi, j'ai beaucoup peut-être plus aimé quand même l'attitude de Liane dans cet épisode-là, parce que ouais, on nous montre qu'il essaye vraiment d'être straightforward, genre vraiment d'aller directement et de flirter directement et de séduire son fiancé directement, même si son fiancé ne le comprend pas, et c'est totalement compréhensible avec tous les antécédents qu'il y a eu. Donc j'aime bien les petits bisous et tout, et je crois que dans les prochains épisodes on va avoir un kiss, donc vraiment impatiente. Enfin, par rapport à ce qui va probablement se passer dans le prochain épisode,
on va encore avoir beaucoup plus de rapprochement entre Kua et Liane, sachant qu'en plus il y a une tension mais énorme entre les deux, surtout venant de Liane, hein, genre vraiment on dirait qu'il a envie de le manger à chaque fois qu'il se rapproche, que ce soit dans l'épisode qu'on a vu là ou même dans le prochain épisode de ce que j'ai vu. Ils essaient trop, en fait ils nous tissent trop, je sais pas si on va avoir un peu plus qu'un bisou, mais déjà on va avoir un bisou donc c'est bien, et cette fois-ci ça sera un bisou où ils sont conscients tous les deux, donc il pourra pas dire ah, c'est un rêve ou je sais pas trop quoi. On aura aussi peut-être un autre moment avec Hia et Diao, enfin Hia et Diao, et c'est un moment qui sera peut-être même plus important parce que du coup il y a Diao qui va lui dire directement qu'il veut son temps, qu'il veut passer du temps avec lui, et il y a une espèce de débat intérieur qui va se faire dans la tête de Yi, parce qu'il va peut-être se dire que comme il est la cause de sa perte de mémoire, il mérite pas d'être avec lui en tant que concubin, en tant que fiancé, en tant que tout ce que tu veux, il mérite pas d'être à ses côtés parce qu'il lui a fait du mal et tout auparavant. J'aimerais bien qu'on sache qu'est-ce qu'il a fait exactement, hein, qu'on perce aussi cet abcès parce qu'on a besoin, on nous a donné des petites pistes comme ça là, mais on a besoin de plus en fait. Et on a aussi du coup un peu plus d'entrepreneuriat de la part de New York qui va probablement lui dire directement qu'il veut le draguer et tout. Ok, donc on va voir du coup la scène où on a tous les amis de Kua qui vont lui faire un espèce de guet-apens en mode pour lui poser la question de si c'est ok que Nuar le drague. Et je sais pas, parce qu'il y a aussi un truc avec Sin, donc peut-être que Sin a des sentiments pour Nuar et que c'est aussi pour ça qu'il veut pas que Nuar drague Kua, ou c'est juste parce qu'il veut protéger son pote et que comme son pote est déjà fiancé avec quelqu'un d'autre, ben il veut faire en sorte de le protéger et tout, donc ça on sait pas, mais voilà, il va avoir une conversation avec ça. Voilà, ça promet aussi, et peut-être qu'à ce moment-là on va vraiment avoir dans cet épisode-là du coup la fameuse scène de jalousie que j'ai envie de voir. Donc voilà, en vrai j'ai pas d'autre chose à dire, je pense que j'ai bien résumé ce qui se passait dans l'épisode. Je pense n'avoir rien oublié. Si j'ai oublié un truc, n'hésite pas à me le dire en commentaire. Voilà, c'est la fin de ma vidéo réaction à l'épisode 5 de Cutie Pie. J'espère que ça t'a plu. N'hésite pas à t'abonner ici si tu veux plus de contenu ou plus de vidéos. Si tu as aimé ma réaction vidéo, si tu as des recommandations ou des remarques à faire, n'oublie pas de les dire en commentaire. Je réponds à tous tes messages. N'oublie pas aussi de t'abonner à ma page Instagram que je vais mettre juste ici, Sarah-MRF98. Ça me fera super plaisir et tu sais très bien que comme ça, en plus, tu peux m'envoyer des messages et tout. Comme je l'ai dit, je réponds à tous les messages et tu pourras suivre l'avancement. Waouh! Et tu pourras suivre l'avancement de mes prochaines vidéos aussi en story. Donc n'hésite vraiment pas. Ah oui, et surtout n'oublie pas une chose, je suis sûre que tu es une personne incroyable et que tu peux le faire car moi je crois en toi. Bye bye, prends soin de toi. Ta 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 ta.